Kuv yog niam Qhua Pov Thoj na, es tsam no kuv laus laus thiab, tshuav tej me tub me nyuam, tshuav cov tub, cov tub los nyias muaj nyias neej, nyias mus nyob nyias ib qho es kuv muaj mob es kuv kaw cov lus no thiab thaij qhov video no tseg es lwm hnub kuv tsis muaj txoj sia lawm los nej ho leej twg xav saib los thiaj tau saib thiab, thiaj tau saib thiab. Leej twg ho xav saib no los thiaj li saib pom ntsej muag thiab hnov kuv cov lus thiab na. Kuv hais rau nej os, kuv yug tau nej 10 leej me nyuam, kuv hlub tau nej sawv daws, tab sis tam tsam no nej txiv tuag lawm tshuav kuv xwb, kuv muab xav ces kuv laus lawm ces nej kuj hlub kuv kawg thiab, tab sis mas kuv tseem muab kev tu siab thiab, nej twb hlub kuv tsis npaum li kuv hlub nej thiab. Tab sis tsis ua li cas, ib leeg muaj ib ntus neej laus thiab ces li cas los kav chawj, li cas los kav chawj. Yog hnub twg hais tias kuv muaj mob, kuv tsam no kuv laus kuv zoo li lub hnub qaij li puag tim npoo ntuj twb tsis muaj duab ci lawm, zoo nkaus li nyob nrog lub ntuj tsaus ntuj nti lawm xwb, muaj muaj mob es twb tsis paub ua li cas lawm thiab, twb tsis paub ua li cas thiab. Kuv hais rau nej sawv daws, yog hais tias hnub twg ces nyob qab hais, hnub no yog lub vas thib 9 lub 11 hlis, yog xyoo 2022, hnub no yog hnub vas thib 9 no, kuv kaw cov lus no, no yog tias thaum twg yog tsis muaj kuv lawm es kuv tas toj siab lawm no ces lwm tus ces kav chawj thiab, tab sis mas cov kuv yug ib pab, cov tub thiab cov nyab, cov kwv tij, nej cov kwv tij los nej sib hlub os, tus muaj hlub tus pluag, tus ntse hlub tus ruam thiab es kom sib sib hlub, sib sib hlub es hnub twg yog tsis muaj kuv tsis muaj koj txiv wb lawm no ces nej sib sib hlub nej thiaj nco tog lub neej puag thaum ub es wb tu nej os, wb tu nej thiab thiaj nco tej txiaj ntsig, thiab lwm hnub nej laus es nej cov me tub me nyuam loj tas, nej hnov kuv cov lus no es nej mam li xav, nej mam nco tog hais tias yus tu yus tej me tub me nyuam ces ib yam nkaus thaum tej laus tu yus, tej laus thaum tu yus lawv hlub li cas ces hlub yus tej me nyuam li cas ces lawv hlub li ntawd thiab. Yuav tsum nco tog lawv txiaj ntsig thiab. No nyias muaj nyias ib ntus neej hluas, nyias muaj ib ntus neej laus laus thiab. Nej nco tog li ntawd thiab nej sib hlub, yog hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces nej sib hlub, nej sib hlub thiab. Hais tog rau Kaub thiab na, Kaub es kuv tsis tau yug tab sis mas kuv twb los ua nws niam thiab kuv twb ua rau nws noj thiab kuv twb, ces nej txiv wb twb txhawb txhawb nws kawm thiab nws thiaj li ua tsheej neeg thiab. Hais rau sawv daws hnov, sawv daws hnov, yog tias kuv tseem muaj txoj sia nyob no los ho tsis mloog los puam chawj, ho yog kuv tsis muaj txoj sia nyob no ces nej sawv daws mloog kuv cov lus no ho nco tog kuv tej txiaj ntsig, ho nco tog kuv tej lus no thiab nco kuv tej lus qhuab ntuas no thiab. Yog hais tias kom nej ho sib hlub, nej cov kwv tij sib hlub thiab na. Cov tub ces yog Kaub thiab Xeev Lwm thiab Xaiv Kawm thiab Cai thiab Ntxawg. Cov tub yog cov no, cov tub yog cov no. Cov ntxhais no ces, cov ntxhais ces yog Dawb Niam thiab Vauv Lauj Teeg nkawd thiab, Vauv Twj Kawm thiab Yias Niam nkawd thiab. Hais rau nej sawv daws hnov, hais rau nej sawv daws hnov tias kuv muaj mob kuv thiaj li ua zaj video no es kuv thiaj hais zaj lus no tseg rau nej. Xyov tes yuav ncaim ntiaj teb no hnub twg los tsis paub, yuav mus nrog Vajtswv nyob hnub twg los tsis paub lawm, hais rau nej sawv daws paub li ntawd. Kom nej sib hlub, nej sib hlub thiab nej tej me tub me nyuam los loj tuaj no ces txawj xav txawj hlub nej thiab, txawj hlub nej thiab. kom nej thiaj li xav tau hais tias, ua cas thaum yus niam yus txiv nyob es yus ho tsis hlub, zaum no yus xav kom yus cov me nyuam hlub thiab. Es kom xav sawv daws xav tau li ntawd thiab, xav tau li ntawd thiab. Kuv hais kuv cov lus no, nej sawv daws sib hlub nyob li nej tej nkauj muam nraug nus los yog nej tej viv ncaus tej los yog, tam no sawv daws ntseeg Vajtswv lawm ces sawv daws sib zam txim os, sawv daws sib zam txim, sawv daws txawj sib hlub. Muaj li cas los muaj hlob muaj yau no los muab tso tseg mus, tsis txhob ua plaub ua ntug, txhob ua xaiv lus, txhob ua kev sib chim kev sib ntub, sawv daws sib zam txim los ntawm Vajtswv txoj kev, txoj kev ntseeg Vajtswv, sawv daws sib zam txim, sawv daws sib hlub. Peb los ua neej nyob ntiaj teb no ces tsuas ua ib zaug xwb, tsis ua tsawg zaus, nej sib sib hlub os, nej sib sib hlub, nej sib zam txim thiab sib nug moo sib nug xov thiab. Ib yam li yog ib pab lawm ces thwm ib tse neeg lawm ces sib sib hlub sib zam txim thiab. Hais rau sawv daws li ntawd, hais rau sawv daws li ntawd. Kuv laus laus lawm ces leej twg hnov no los nej txhob xav tias, niag tsov tom laus no cas nyiam txawj cem peb no, tab sis mas nej ho xav rau qhov tias ib yam li tseem coj dab es tej laus tuag lawm, tej hluas twb tseem, yus niam yus txiv tuag lawm yus twb tseem mus thov ib tug txheeb ze muam phauj dab laug sab nraud tuaj foom kom rau tej hluas lub neej. Nej xav hais tias yog no peb ntseeg Vajtswv lawm ces kuv txoj sia tseem tau tu, tseem muaj txoj sia nyob los kuv hais ib lo lus foom kom tseg rau nej sawv daws tau hnov, sawv daws tau mloog xwb. Sawv daws nco ntsoov sib hlub sib zam txim tom ntej. Leej twg txom nyem no los tsis raug teeb meem los kav chawj, ho raug no los sawv daws sib pab thiab, sawv daws sib pab npoj thiab sib pab hlub thiab. Yog tus txom nyem lawm los yog tsis muaj teeb meem ces kav chawj, yog muaj teeb meem ces sawv daws sib pab thiab, muaj mob muaj li cas sawv daws sib pab sib npoj sib hlub thiab. Yeej tsim nyog qhov uas wb ob tug laus tu tu nej, tu tu nej noj es ua kab noog cawm nej, ua kab noog tu nej thaum me me los nej thiaj loj tsheej neeg, thiaj muaj zoo tes zoo taw, muaj zoo ntsej muag, zoo tswv yim laj lim tswv yim khwv noj. Nej nco ntsoov, thaum twg yog kuv tsis muaj txoj sia lawm no ces nej tso kuv cov lus no mloog, kuv tso kuv cov lus no los mloog los cim hais tias peb niam muaj txoj sia peb niam hais li no tseg, es peb txiv ces twb tsis muaj ib tug yuav thaij yuav hais ib lo lus tseg, es tsam no nco los twb tsis hnov ib lo lus lawm. No yog tias kuv tseem nyob no ces tsis xav mloog los kuj kav chawj, ho yog kuv tsis muaj txoj sia lawm no ces tso mloog es tso cov lus no mloog es ho nco txog wb ob tug laus tej txiaj ntsig thiab nej sib hlub nej, nej rov qab sib hlub nej thiab. Nyob nyob nej laus li kuv lawm ces nej tej me tub me nyuam ces yog tus hlub nej los nej hais tias txawj xav hlub nej thiab, ho yog tus tsis hlub nej no los nej yuav tias yog li thaum peb niam lo lus hais tseg tiag tiag thiab lauj no. Kom nco cov lus no na, nco cov lus no hais tias ua cas thaum tej laus nyob es yuav tsis hlub tej laus es tuag mus ib pawg av lawm es hlub zoo dab tsi. Nej xav li no na, tsam no es muaj muaj mob es zoo nkaus lub hnub qaij rau pag tim npoo ntuj, twb tsis muaj duab ci. Leej twg yuav hlub ces hlub tsam no, leej twg yuav pub rau noj ces pub tsam no, yuav pub rau noj pub rau hnav ces pub tsam no xwb. Yog tuag mus ib pawg av lawm ces ntshe nej muaj nyiaj los ntshe nej cev tsis tau rau, ho nej muaj noj los nej pub los ntshe nej tsa tsis tau sawv daws noj lawm thiab. Ub, nej txiv lawv ces noob neej, nej yawg lawv ces noob neej muaj nyeej tsis zoo lawm. Kuv xav tias tsam no sawv daws twb tsis coj dab lawm ces nej ntseeg Vajtswv kom ruaj khov, nej ntseeg Vajtswv kom ruaj khov, nej yuav tsum muab Vajtswv coj los ua qhov chaw ruaj khov, nej ntseeg tiag tiag. Tsis txhob tias lam ntseeg kom tsis tau coj dab xwb, yuav tsum ntseeg tiag tiag, yuav tsum nab thwm Vajtswv ib yam li yus ib tug thawj coj ib yam li yus ib tug nom tswv tiag tiag, Vajtswv pab thiaj pab yus thiab, thiaj li yuav cais tawm ntawm dab ntwg nyoog es kom yus tsis tau teev tiam dab ntwg nyoog lawm, yus thiaj li lub neej thiaj khov kho thiab. Yuav tsum ruaj siab tiag tiag, yuav tsum mob siab ntseeg tiag tiag lawm. Hais rau cov uas sawv daws puav leej ntseeg Vajtswv lawm ces tsis txhob tias lam ntseeg xwb, ntseeg tiag tiag thiab nej lub neej thiaj zoo lawm yav tom ntej thiab nej lub neej thiaj li tsis muaj kev puas ntsoog li ub li no, nej sawv daws thiaj tau kev kaj siab. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws thiab thov Vajtswv foom koob hmoov kom nej khwv los tau noj ho nej muaj toj siab nyob ntev dhawv mus txog hnub kawg, muaj lub neej khov kho thiab sib sib hlub. Nej cov kwv tij los kom nej sib hlub nkauj muam nraug nus nej, nkauj muam yawm yij thiab dab laug, niam dab laug nej los sawv daws sib sib hlub thiab Vajtswv thiaj foom tau koob hmoov rau nej thiab, thiaj foom tau koob hmoov rau nej kom nej lub neej thiaj zoo thiab. Lwm hnub kuv ho tas toj siab lawm no los kuv tsis yuav ib tug tsiaj, kuv tsis yuav yam dab tsi, tab sis mas nej sawv daws koom, nej sawv daws koom ib lub hleb zoo rau kuv thiab saib kuv kom kuv, ua li tej laus hais, xa kom tau kuv nrog Vajtswv nyob lawm xwb ces yog ib qho zoo los kuv foom koob hmoov rau nej thiab Vajtswv foom koob hmoov rau nej, yog qhov zoo lawm. Kuv hais no yog nej hnov kuv cov lus lawm no ces nej ua li kuv hais no, nej tsis txhob sib tawm tsam, tsis txhob sib ceg, tsis txhob sib tawm tsam, tsis txhob sib ntxub. Sawv daws yuav tsum sib hlub. Peb ua ib tiam neeg xwb, lwm tiam peb tsis muaj lwm tiam rau peb lawm, peb ua neej nyob no ces tseem muaj txoj sia ces nej sib sib hlub. Leej twg yog tus uas tuaj qaum tsag no los yuav tsum hlub tus uas poob qab tsag thiab sib sib hlub os, yuav tsum sib sib hlub sib sib nco tog lub neej hais tias thaum ub peb ib yam li ib pab me nyuam noog nyob hauv lub zes tuaj tej laus tu xwb es tsam no twb yog muaj txoj hmoo, Vajtswv txoj koob hmoov thiaj li tu tau nej loj tas, nej muaj zoo tes zoo taw zoo dag zoo zog lawm. Tab sis mas tus txawj xav ces kuj nco tog kuv tej txiaj ntsig thiab, ho tus tsis txawj xav ces twb tseem mom kuv txheej, twb tseem tsis nco kuv txiaj ntsig, tseem hais tias yog nej loj nej xwb es twb tsis, yog nej txiv ua rau nej noj xwb es twb tsis yog kuv ua rau nej noj thiab no. Nco ntsoov hais tias tej lus no ces yeej hais muaj lawm, hais tias kuv tu siab npaum li cas rau nej lawm thiab no. Yog leej twg tsis hais ces kuv kuj tsis tu, ho yog tus hais ces kuv tu siab hais tias qhov tu hnyav ces txawm yog kuv, qhov nyuaj tshaj plaws ces yog kuv, tab sis mas tseem tsis cis kuv txiaj ntsig, tseem hais tias yog muaj nej txiv nej tej tsheej neeg xwb no ces lwm hnub tsis muaj kuv lawm thiab no ces nej tsis ntsib kev txom nyem ces kav chawj nej ntsib ces nej mam tso kuv cov lus no los mloog, los mloog mam li muab xav. Ua neeg nyob no ces zoo li yav qos yeej yuav tsum muaj ntu ntug muaj ntu nqia thiab. Yog tias tsis muaj kev nyuaj siab no ces kav chawj muaj kev nyuaj siab no ces ho tso kuv cov lus no los mloog, hnub twg tsis muaj kuv lawm no ces mam li tso cov lus no los mloog seb puas yuav rov qab nco tog puag thaum uas nej me es kuv niaj hnub ev nej, kuv niaj hnub tu nej, niaj hnub ua rau nej noj, seb nej puas nco qab tog lawm os. Es kuv hais kuv cov lus no ces kuv hais los li no, hais los xaus li no es nej sib hlub, nej nco ntsoov sib hlub na, cov me nyuam, cov tub, cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv, nej sib sib hlub os. Hu luag tus mab tus suav lawm ces, luag tus qhua lawm ces luag tsis hlub yus lawm, yus ib pab yus hlub yus, sib hlub yus xwb os. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej sawv daws.